Tiapu taitam woipa, ünyu, hatüo me om ngohpu Konyak üyonglan, ordained minister lan, ünyei ne respected Reverend Doctor Yelhu, General Secretary NBCC, thank you so much for attending to grace this Jubilee last service. Nükyang wante, hoyange teman phei wante, üwangne cream, no, üyao hei ümeiya, khongküm üwangne pheipalan-e yah tai kümnang. Tüoke-e, menya tenyih ngaopalan-e, 1972, tüo me mu, 72 me mu yo angpu tao angpu cream, hatüo-a khongküm me, menya hei tene ngaopalan yah teitei-a, tao ngaolak-a, ükeng, ütao ki ngohnang. Hüyangpoi, taowe hipak shui yahnok, lao yahnok, jingmei lam hange, üphei peer ne mengpha. Üwangne, tao ihupa post 1972. Konyak sheyange Kohima yatu shao. Government employee ne textbook branch me Mister Seiching, i woiyange Mister Tungshao. Üno publicity me Mister Hamnei Kongan, üne jam All India Radio me Mister Hanyong. Hüke ngohyangki halan. Hatüowa exclusive for tribal. Hatüo te phapu. Kohima me tüoshinpu department phongpu me teman Konyak kahta jao ünangpe ngohyangki. Police me iman kahta nyilam hei ngohyangki. Toman college me ine Kohima College eppe wangpu, tüote peipu, toman tüo me ngohpu me, toman kahta nga, kahta wok ngoh. Tüome tinye. Iman shiyongpu jinge liküm taiye, tüowante omnang phei, tenap teman phei ngao ipa üjenok i advisor, minister pa, tumi sha hing. Toman staff ne ja nyi ngohpu, hüke sheyange college students, toman hangke yepu hipak lao taiye, aopu government quarter taopu ünang, student lan rented house, bhara nok me ngohpu-a, shilak rom ja, üno joka üjang hapu ja, ampukan mo waolak nyoijing ünang. Hüwante 1974, tüome, 73, Mister Seiching, iye, ite government quarter ja pha. Type 4 nok ja. Hatüo me inok shilak room, üno sitting room. Konyak waolak, jimlak, tüone sitting room, tüo ja hei ngoh. Tüo jingne, Sunday ma hanyu nyih-a toman, tüo me jim hüke jim. Telephone ünang, gari-a ünang, hüyangpoi, paya wehel tüo nok me, khakshu lan, penpa ji, tüo ma, Ministry Health ne mengya PWD colony me ngohya, yoi yoi kan me ngohpu, jam jam she jimyange, toman yoppu hipak ya, service, hatüo hipak ya. Ngena nayo pasa junwan, hemlai me, shiri ütüo ngin shaiye, hemlai me shai tüo, ükao i. Wei ma kahta ünangpu nyih ngin khao ja noi angoi. Hüke sheyange tao ange peiyang. Yasha me kem, Konyak kahta gari pheipu kahta jao ünang. Tenyih ünyei ne jinlalan, numan-e teilak jingne inang. Tüoke-e toman peiyang. Tenyih numan-e Kohima pumeinok, teman pastor mopa, i woipu phang me, Konyak kahta numan shipjim nange, khongküm-e, hatüo kih ngatjappe, hatüo wangpeng, tijapen, tihi, ngoipu, Jubilee, hatüo yo ongmei numan yahpu jingne, numan khongkümpu te, congratulations to one and all. Numan-e hünghao yakjon, hahying, yong mei peipu khongkümpu te pha teki. Moilan behalf me ipei, yelakpe, thank you so much. Sheyange, numan okpu te, yashan mongmei tenang. Hatüowa post, hatüo tenyihpu jingne numante greetings sheyange appreciation phapei. Moilan peipalan behalf me. Tao Kohima me, Kohima sha üte ipu ya she, wangpeng tijape ngoiye. Naoshe hipak, shemeipu prime of life, tao Kohima me ngoh lenyangki. Yinpa kih-e ülao ken me hatüo Kohima pumeinok te peilak she mangko üte. Hüyangpoi tenyih-a yinpa jali peilak üne ngaipu. Hatüo kihpu hipak moilan te peikelak. Hüyangpoi shimpa üngang, üya üngang, iman kahtoknyupe tai teki. Hüyangpoi to ngohpu üngang, wangpeng hangshin hangshin phei me, hao kümpu jingne moilan te yong mongmei pei. Ünyei ne, ümongmeipu-a, ülanglan, Kohima pumeinok linglak jingne, jimwante, taowante, toimokwante, jamyang phei, üngang, ngepu te yo ong mongmeinang. Kohima pumeinok jeng, menya tenap ngaopa ne ngang iyangki, tao yo ong khuinya yehu. Hüyangpoi, ja, Kohima pumeinok-a outside Mon district me, hatüo üwangpa Konyak church sheyange Konyak jimjing. Konyak pumeinok, Konyak jimjing. Na hatüo Kohima me wanglak ne ngai-a wange. Hatüo wang ne iwante, teiwante, Kahwange üte ju tei ja pha ke ja. Hatüo vision, hatüo üte strike ne mengpu ja. Teman Konyak social system, hatüowa pan, Konyak-a pan, hatüowa social me strongest institution, Konyak society me, hüke ngohpu. Pan me taishopu, ching taishopu, pan taishopu, üno social code, hangshin wanglam ngoi pei, chingha peilaopu, yeshik me ülam lili i ükümlak hipak tailak khei, hatüo khongkümpu-a, pan me, lungmeilan-e, naha ülalan te, hatüo konnyüoyange, tüo kaiye, pan me ngohpu kaiye, nahalan-e khongküm jinlalan-e, social life, hatüo shinge jongpu ngohyangki. Hüyangpoi aope Christianity advance ne mengya pei, peiya pei, hatüo peipu phei jamshe, gradually, monglao, monglao she, pan, mahkhan ma, mahkhan ma. Üno tuma, teman social structure, shang system, hatüo mengkhan meng, mengkhan meng. Taisho jing ünang. Ünyei ne nyüo leilak nahalan te, ülanglan ne mepu jailak, hatüo ken mahkhan ma, mahkhan ma tai. Tüo tei, Mon me, pan me tüokihpu institution hatüo pan wanglam ma, ma tei. Üne jam, Kohima ta Konyak-a hei pei peilak. Hangne, politics-o Kohima me, administration Kohima me, education Kohima me, Konyak kahta na ma Kohima tüoyange ampu kan te tailak. Tüo taipu Kohima ta Konyak-a yo peisa sa, peisa sa. Hüko ko, Kohima ta Konyak-a pei she. Tüokhei, hatüo Kohima me teman-a ütik shayange, teman yonge shiptim me lingyang ngohlak jingne, ülao me oklak ango anang. Hüyangpoi, pumeinok, hatüowa mei mei ling ang keme meilak she, tao yong tao ju te. Teiyange, hüko ko, Konyaklan teman-a, tao nang, Kohima me, yongpu wongnangpu pumeinok-a linge ang keme meilak yang. Sheyange tao jingne yopnok, mei mei ling ang keme meilak yang, she teipu phei. Tüowante, üte shongnyinglak kahta wanang. Teamwork ngohpu, hüyangpoi üte shongnyinglak. Hatüo hüke-e, hatüowa ke she, yema shelak üja shelak kahta nang. Hüyangpoi tao hangte, üpheipu team memberlan, shakhong küm i min küm, tüolan yong toman cooperative, sheyange tüolan cooperation, cohesiveness, hatüo kaiye, hatüo yaphan toman tüoke yah peiyangki. Yonge tüowante lingpu khongkümpulante mongmei te ngohyangki. Hangne, toishao okpu jingne. Yopnok welak tempu jeng, üjang ha ipan. Ministerlan weima, i ngoh lüm ngoh weima, jao ünangpu ngoh, hangne, iman term, tenure hisap me. Government employee, hatüowa ünang. Hümi tao iyangpu kih-e, income source, hanghe mo ünang. Employee ne ngohpa na, fourth grade, third grade, tüome, khongküm sheipu te tijapan noi angoi. Reverend Chingange nyanpu me record me ngohnangpu, tüowantepu khongkümpa. Yopnok wine tüo ha ampu me ngin ütüo. Yopnok bakas lei tüo 33,000, toman coffer. Ngin khok ma 33,000 hei ngoh. Tüomepu haja pen-a kahta ja sheya te. Toman hipak khakshu toilingne wangne tüo, i tüo ngin-a üyi ok. Of course, phei me yepu. Hüyangpoi tüo 33,000. Hatüo angang tüopu-a, haja pen-a sheya te 20,000. Hatüo phei yopnok wanglak ünang hei. Yopnok nokjing jingne, sha-a ülao kan sai to yam hahpu mo jaku mo, hüyangpoi present sha-a ngohpu kan ma, Assam Rifle transit camp ja ngohpu ja, basa type nok ja phei. Iman mei mei a ngoh, weipong ma ngoh, weipong ma ünangpe. Hüyangpoi tao yong poyange, tenap üjinok i jaipu, tüoke toman po. Renjamu Iyung, the then Deputy Commissioner, i yong cooperation, sheang i yong jampa. Yong kem, hangne tao tao kante shangyakpu shi. Teman-a nok kahtok üko tüoyang tao me nok wanglak-a yoklak, sha kahta jimna. Hüyangpoi basa type yah kema, tao phang me, wangpeng ja nyi-a jim oklak. Sheyange tüowante ülao step yahlak she. Tüoke tingting me, tüo nok write off ne menglak tüo. Nokjing jam üsakpe, allotment, government pha, Assam Rifle transit camp, hatüo. Tüo jingne shangnyakpu-a, tüoya, Angamilan yonge, Konyak te phalak kei ülao te minpha she, kangpula ja tüoke ipu, shao tüo teinang. Temante, ülam phei me, Konyak kei she kema mi-e wangshim haonangpu. Üno kenpu ja ngohnangpu. Wangshim haonang kennang. Hüyangpoi teman-e taowa misuse ne menge Konyaklan. Ülam phei phei me ipei, mi i shinangpu. Teman-o ka, tao shingnange, i shilak pongpong. Konyak üme yopnok wene kongwang. Ngena nang. Konyak shiyongpu jing, pumeinok-o phapu ja. Üküm ne, KBCM, Mission Compound Konyak Baptist Church, hatüo me phapu, üküm ne tüolan. Hüke jim, hüyangpoi, Taowe wanglak na ji, hangke ye-i. Teye, tao tei teiyange, tao lai ja nyanglak. Sheyange, taowe taowante, industry department me tao ne ngohpu, tao manager ne, functional manager ne. Nyulom palom te yop topu lai English me ja, Konyak ngao me ja, nyi nyan. Ngi jam, taha she taowe gari aomo ünang, taowe jeep gari, short party, ülang ümeng ja, office ipu pol gari tao jon ngohpu tao lingyange, tyre nga. Ya, üla result tyre nga sakyang. Toman hatüo me sha-a, talim ngohnang, nyei ne tingken ngohnang, hanyong ngohnang, üne-a aohe tao, ülao pe ke hüyangpoi hülan lüm yasha ünang, tüowante ngohyangpe. Tayange toman, hangne ta ne tüoki taipu shi ma. Konyak-a hatüo me, Konyak property, toishak lingne tüo, ngena ütüo, ünang, ampu kente ayu. Shilakpu ütüo, shiyampu yok. Wante tao taipu, üte Kahwang jute phapu. Konyak kahtok me, pe, timber, hatüo operation tüoshin ya, pe khongkümpu ülao kan outside charter tai. Hüma, hükoko, hatüo mi ja ya, Konyak yopnok linglak jingne, hatüopu something, tüopa tao extract ne menglak, keme meilak, she taiyange, English nyanpu, April nyanpu copy, hatüo yayang. Temai ngao me nyanpu ja, yayang tapu-a, Naginmoram pha ja püm. Naginmoram me mill ep ngohpalante copy ja pong pha, üno local contractor lante temai ngao me nyanpu pha. Ünepa nyih-a, Tiru te win, Tiru me, pha ja püm, tüoya yopnok ya, sheang tüo me mill lante shai. Üno, local contractor lan, tüolante yu. Winpu digit me pha lüm püm. Tüowante toman ükhong-a haja hipak tüm kümpu. Taiyange, tüo me jimpu me, toman yak me ya-e yelak üne 49,000. Nginkao i lai, shiong, ükao i lai, ükao nga lai. 49,000, sek ütüo nyikhok ja me, hachin, tüowa üyong, toman tüo tüo. Tüo 49,000 yahyange yepu yong mongmei ye. Üpei tapalante, Dimapur ngoiyange Dimapur me taowe üpei tapalante ngin khoja pong pha. Yoi nok te hanghe hünghao ne menge, hoi lai ne menge, yoi hanghe sakla, sake ngin khoja pong. Tüopu pha. Tüo aya. Hüke jeang. Ünepa tüo nyihpe janne tüopu undertaking yahpalan ipu jimpu te 3 lakhs. Total lakh lüm phei nyei ye. Kohima pumeinok welak jingne fund tüoki toman yam me. Sheyange Konyak chingphi pumeinok ipu shaiye jimyange hatüo, Kohima pumeinok we. Tüo wi, tüo pangpa me associate pastor. Tenap i shoyangpu hünghao phayangpu. Tüolan sha pei hap pei. Yangpoi, toman-e tüo shoyange, Konyak pangjim te ordain, pastor shonpa, regular pastor shonpa she, Konyak pangjim te ilim me nyan, hüyangpoi Konyak pangjim me ütüo pastor üpha. Hüke ngoh te toman-a hangke ye-ipe, inyu, üwo tüo ünangpu, üwalan ki, ngoh. Hüwante Reverend Chingang, iya Shillong mepu Konyak translation, Bible translation, sho ngai. Tüote, hükoko iya Kohima te ünlak. Jama te, Wakching te, jingne iya iya she te. Hüyangpoi tao, potentialities, future scope, Konyak jingne. Hatüo te yange, Dimapur me tao workshop ja me ngohpu te Shillong te talak kahta jenao shanglao i pei ngoi. Peiye gari tang me ngohyang taowe paper ja me lainyang. Reverend Chingang te address meng, nanga hüko ko Kohima te ongkei. Kohima pumeinok me regular pastor ünang. Tüowante i mong, yange inok ongpu te sha tao min i hipak yahlak kei. Tüoki, Reverend Chingang inok hatüo Kohima te ünpu. Iye tüowante Pastor Chingang, Pastor Chingang she ngohpu. Konyak pangjim te wangpeng ni-a ite ordain ne mengtüoh, Reverend phatüoh. Hangne, Naga phei jimwante, ship jimwante, i pheipu naha naoli lan ta hi Reverend she, üno i ta hi Pastor Chingang she i, taowa jange embarrassing. Sheyange teman downgrade ne mengpu ja ki ngoh. Tüo jingne, Konyak pangjim te i menyan. Yange ite Konyak üküm ne pangjim me ite Reverend phayange i ordain ne meng. Sheyange i kaiye Kohima pumeinok-e hüke jalonpu ja, hüke yong taipu ja. We owe a lot to him, to Reverend Chingang and family. Konyak apilak wongpong. Ünyei ne Bible ülaopa scripture tao jeng mini. Hüyangpoi Konyak vernacular, Konyak language. I Kohima pumeinok me ngohpu kaiye, Konyak language hatüo yo onge jalon wongnang laipu. Ishiko mi jat. Yangpoi, iye wangne manpu, tüoshao me jimpu Konyak, yapao Konyak me ngohne peipu shiko nyuyonglan. Khong khang mapu-a, Konyak ngaoman. Hatüo ao kaiye, Reverend Chingang kaiye. Yonge, teman-a ilak kei ma taowa, i sha kei ipa ji, üting yi ipu ngoh ma, ame ilak kei, üno moilan te, tüoki wangpu-a, ilak kei ma ipu, tüokhei, teman Konyak-e, üno teman mongmeiye. Ye, ite, teman-e, minyong pha. Lastly, üküm ne, hipak lao yahnang pei iyangpoi, aope ine, tenyih ye kema. Tüokhei tüo inang, 50 years is half of the century. Hatüowa woilei tailak ajipu. Üne jam, let us not count only the years. Wangpeng ngoipu sha, hatüowa yongpu ne, üno 50 years complete ne mengpei, hatüo me teman ngoh ma, hatüowa teman-a, wangpu na ümenglak, meipu na ümenglak. Tenap, üshenok i, iwante human development, i tüote man she touch meng iyang. Pumeinok ngenang, spiritual me wongnanglak, teman, pumeinok wongnanglak, hüyangpoi ütingting me human development, hatüo ünang ma, teman balance ünanglak. Tüokhei, Kohima me, sha ngohnangpu naoshe naoyhalan, shaji Kohima third century te internet mengpu ja, tainangpu. Mi Naga okpu teman yo okpa hango anglak wongpong. Sports ne mengtüoh, study ne mengtüoh, music ne mengtüoh, or any business ne mengtüoh, any trade, any discipline. Konyak should not be behind anybody. Tao challenge mengpei, jinglante, Kohima, Konyak, cream of Konyak, pa Kohima me ngohnangpu. Kohima me, tüo na ünangpu hanghe te. Lastly, üküm tüo inang. Menyihpu, mass, tüo kahta ngang pass ngaipu NPSC result. Hatüo te leiyange, taowa, I was not so much satisfied. Hangne, Konyak-a population phongpu, üno jatnyu, jatnyu she teman inang. Hüyangpoi teman performance, achievement, hatüo te lei kema, Teman phei shishuipu jatlan phei teman Konyak-a achievement, teman performance tüophei shephangki-o. Tüokhei, let us question all of us. Sheyange Kohima me pu pai, Kohima me jongyang ya, hanghi lam mo mi tokphei phei anglak. Backward tribe phei hatüo reservation ngohnang ja, hatüo aopu tao numan juteih mongjang hatüo tang-o. Phapoi ta backward min phang ma. Hüyangpoi competitive me, regular me, okyange, numan ok tai kema, Kohima pumeinok ünu, yaphen shiyong shiyong shemong, shemong she tailak. Hüma Konyak jat yaphen mong ne menglak. Tüokhei, henge shokne, hipak laopu ki yahpoi, tao moilan te challenge, henge inang. Shamdang ya, Konyak she ütaipei Kohima pu, Angami, Sema, Lotha, Ao, hatüophei ja kihpu level, tüophei compete ne menglak, she tailak. Juteih mongjang, tüoke ngohkei. Üküm ne, lastly, tenyih Naga society, yongpu complicated, sheyange yongpu fragmented. Ümong me yong shipshapu ünang, chingmei ünang, pe ngohnangpu. Tüokhei Konyak-o teman-o Nagaland situation, hatüowa chingmei me, ünyei ne political talk, hatüowa chingmei me shopa-o she, yopwante hatüo om yop kei-o she, üküm ne, tao ngao i tamnang. Tao te ma pepu ngoh ma, ükong-a, tingyaklak she te. Thank you, Kahwange moiman shi.